Yoo, akpe. Eee, nyateƒe wònye be le etsã me ke hã, eee, wɔla yi ke nye xexe ya katã tɔ, yi ke ɖe eɖokui fia edu ɖe sia ɖe alee woasubɔe, alee woadzrae ɖo alé be nɛa. Ne eɖo teƒe aɖea, kɔkɔenyenye kple nɔnɔme aɖe nɔa agbetɔ si yi ke Mawu ma yi ke gbɔ nèkpɔ ɖokuiwò le, gbɔgbɔ yi ke gbɔ nèkpɔ ɖokuiwò lea, wòatsã ame aɖe wòanɔ enu. Gake hafi gbɔgbɔ ma natsã ame aɖea, ame aɖe nye ame tiatia xoxo alo wotsa ame aɖe kpɔ yi ke nye tsitsi nɛ o. Eya ta wokɔna ame ma yi ke yɔyɔ ka le edzi fia alo alime ka ma ƒe tsatsa le eŋu fia, wokplɔnɛ eye wònɔna ame yi ke nye tsitsia gbɔ. Alee wògba dom ɖa, alee wò nuwo dam ɖe eteƒe, ga yi me ke wòdze be wòawɔ xeyi, ga yi me ke wòawɔ xeya, wònɔ esrɔ̃m va se ɖe esime wokpɔe be sɔsrɔ̃ yi ke wòsrɔ̃ enyee ate ŋu awɔ dɔa eye woxlẽna edɔa dena asi nɛ. Mawu ŋutɔe ya nana nunya ma alo ena nunya ma ame aɖe alo medze be Mawu ŋutɔ anɔ afɔɖoƒe fiam ame ake ne wòyɔ anɔ mɔ fiamee ne zɔ ale ne wɔ ale. Ɖe wòdze kokoko be wòakɔe to ame aɖe dzia? Yoo, akpe. Eee Mawua, ele mɔ vovovowo nu. Ne míbe Mawua, Mawu gã, ame aɖeke mele Mawu gã nu o. Yi ke nye Mawu gã yi ke wɔ xexe ya katã, ame aɖeke mele enu o. Ke Mawu gã ƒe dɔla yiwo dzie míetona yina egbɔa, woawo gbɔe míele. Mawu gã ŋutɔŋutɔŋutɔŋutɔ yi ke nye xexe ya wɔla, Mawu gã ʋlekiti aʋletɔ aʋlenɔa, enunɔla mele esi o. Ne míva ɖo yeʋe mea, ɖoƒeɖoƒewoe li eye ne tsatsia ma va dziwò la, koa àsrɔ̃e. Gake woagblɔ be I am eh, the chosen one, God has ordained me. No. Mawu ɖo wò ɖe. Ewo ɖo ame aɖe kpɔ. Eya ame yi ke woɖo kpɔ hafi Mawu ava ɖo wò egbea ɖe, afɔɖeƒe yawo wòto hafi teti wɔ Mawua ƒe dɔ wòde eteƒea, afɔ domee ma ye wò hã nàto. Kokokoa Mawua aƒo drɔ̃e wò be awɔ ale na wò, woawɔ ale na wò, woawɔ ale na wò hã, afɔ dome aɖe li nàto. Nenye be ame aɖe be Mawu yɔ ye alo ame aɖe gbɔgblɔm be Mawu yɔm alo Mawu yɔ yea, dzeside aɖe li wòle be amea nakpɔ alo dzeside keŋkea nene ƒe me makpɔ be o nyateƒe vavã Mawu yɔm alo Mawu yɔ ye. Eee, le etsã kple fifia nu le mía tɔgbuiwo ƒe dekɔnu nu koa, ne eyi abe ʋegokpadzi, kpando kple tɔwoa, alo le fifia hã, ne wòzu be etrɔ aɖe le asiwò alo etrɔ aɖe anye gbɔwònɔla, ne woda wò ɖe xɔ tsitsi xɔ goglo hã, ne etrɔ ma ƒe ŋugbe kple eƒe ha ɖia, atsɔ wò. Ate anye ame yi ke nye ame bɔtibɔti alo ate anye ame yi ke menye ɣeɖuɖu o alo ewòe nye ame yi ke mate aɖu ɣe ma o alo mewɔe kpɔ o hã, ne trɔ̃ ma alé asiwò alo elé asiwò anɔ dziwò, woabla trɔ̃ ma na wò nànɔ trɔ̃ ma ƒe edɔwɔƒe kɔa, ne wodzi trɔ̃ ma ƒe ha, woƒo trɔ̃ ma ƒe ŋugbe kɔa, atsɔ wòe. Meɖi abe ale yi ke fia míekpɔ ŋutaflatse míatɔ Kristotɔwo agblɔ be God has called me alo Mawu yɔm, woagblɔ be nàyi ɖe suku o. Suku yi ke wòdze be nàde ne Mawu yɔ wòe nye be nàsrɔ̃ eƒe afɔɖoƒewo tso tsitsiawo ame yiwo le ŋgɔ na wò gbɔ. Menye nu wònye nàva srɔ̃ le gbalẽ me o. Gake nèkpɔ be na e nane gblẽ le ŋuwò ne wònye be ame aɖe be wò yekpɔe de dzesi be Mawu yɔ ye gake yedi be yeava srɔ̃ nu abe ale nèzã Kristotɔwo kɔ wɔ kpɔɖeŋu ene. Ya ma be o Mawu yɔm gake hafi nye ƒe nume nabi nye ƒe aɖe nate alé vi nyuiea, ele be mayi suku. Nèkpɔ be nane gblẽ tso eŋua? Ee, nane gblẽ tso eŋu elabe gbɔgbɔ la yi ke le asiwòa, gbɔgbɔ la afia nu wò, gbɔgbɔ la aƒo drɔ̃e wò. Numebibi kple nyadɔdrɔ̃ me sia. Ee, ne gbɔgbɔ la le dziwò ŋutɔŋutɔa, nu yiwo katã nye gbɔgbɔ ƒe dɔdeasiwo katã anɔ wò me. Eyiwoe nye ŋutilãmetɔ aku ɖe gbɔgbɔ la ƒe dziwò vava ŋua, woawoe ame yiwo nye tsitsiwo le ŋgɔ na wòa woafia wò. Alee nànɔ dzadzɛnyenye me anɔ gbɔgbɔa gbɔ. Awu yiwo nàdo le gaƒoƒo aɖe me anɔ gbɔgbɔa gbɔ. Woawoe wosrɔ̃na. Gake manye numebibi ye nàva srɔ̃ o. Ta akpɔ be nane gblẽ le afi ma ŋu. Nane ŋutɔŋutɔ, menye nane o, egblẽ. Elabe ne èle gbɔgbɔa ƒe kɔnyinyiwo dzi koa, gbɔgbɔa ŋutɔ afia wò eƒe gbe. Le Biblia me ke, woƒe Biblia me, Kristotɔwo ƒe Biblia mea, wobe Yesu Kristo be, Gbɔgbɔ la le dzinye. Ne wòzu be gbɔgbɔ la le dziwòa, womafia wò gbɔgbɔa ƒe dɔ o. Ke nu kawo woafia wò? Gbɔgbɔ yi ke le dziwòa, awu ɣie wòdona, awu yibɔe wòdona. Gbɔgbɔ yi ke le dziwòa, woblaa ta nɛ. Gbɔgbɔ yi ke le dziwòa, womedoa afɔkpa nɛ o. Gbɔgbɔ yi ke le dziwòa, womeɖua bli o, womeɖua ale o. Nu yawoe nye tsitsiawo me woto va yi elabe gbɔgbɔ ma kea nɔa wo dzi kpɔ hafi wòva le dziwò. Ke nu mawoe nàsrɔ̃. Ke manye alee nàƒo gbɔgbɔa ƒe ŋkɔ ɖo alo wò ŋugbe nabi nàkɔ gblɔ nya na amewoa ye nàsrɔ̃ o. Ke ame ɖe ate atso ko agblɔ be, O, ale kpɔ tɔgbi Nubloze ƒe nuwɔnawo, ale wòkɔ le Mawu ya subɔm, alo ale Mawu ya yɔe, ale wòkɔ wɔna eƒe nuwɔna katã dze ŋunye. Ta nye medi be masrɔ̃ nane nenema ko ekpɔ be enye nu nyuia? Ee, enye nu Either nyui. Osɔfo gome o, enuwɔla alo ʋedutɔwo o, enye nu nyuia? Ee, enye nu nyui ganye nu gbegblẽ elabe gbɔgbɔ yi ke le gbɔnyea, mate ŋu anye gbɔgbɔ ma anɔ gbɔwò o. Elabena ne enye abe le kpɔɖeŋu me, gbɔgbɔ yi ke nye nye hũnɔ ta dzi yi ke gbɔ mele, yi ke ta nya medona awu ɣia, manye gbɔgbɔ ma kee ava wò hã dziwò o. Eta ne wòzu be mehiã be nàdo awu ɣi o, nèva do ma, fiƒode ava nɔ dziwò elabe àva do awu yibɔ aƒo va awu ɣi gbɔgbɔ ƒe kpo ŋu yi ke medze be nàwɔ o. Eya ta gbɔgbɔa ŋutɔe tsana ame ye. Gbɔgbɔa nenema nyɔnuwo li yi ke nye e mitsɔe ko míyɔnɛ be agbasiviwo hã wodea gbɔgbɔ ma ƒe senu elabe ne gbɔgbɔa yɔ dɔ na wò o agblɔ be gbɔgbɔa yɔ dɔ na yeanye gbɔgbɔ la ma subɔla alo yeanye gbɔgbɔ la ma tenɔla eya akpɔ ta o. Gake nàgblɔ be ame ya nye gbɔgbɔ ya le subɔla eƒe nuwɔna dze edzi na ye ta ye hã yeawɔ nu nenema ava tra mɔ. Ok, nɔvia be Mawu gã yi ke ne wɔ xexeame, ye ŋutɔe tiana eƒe ŋutimewo alo ye ŋutɔ yɔna eƒe amewo alo eƒe subɔ Mawu alo Mawu ya ke ne le Mawu gã gɔmea, ya wotiana woƒe amewoa? Le woƒe nuƒoƒo me. Le gbɔgbɔme kpadzi le Mawu ƒe akpadzia, ɖoƒe, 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 ɖoƒee. Eye le ɖoƒe mawoa, ɖoƒe mawo ŋutɔwoe dzia woƒe nunɔla. Ne e force be yeanye nunɔla, agblẽ nu le ŋuwò. Ne force be yeanye nunɔla, agblẽ nu le ŋuwò. Eya ta woawo ŋutɔe tsia woƒe nunɔla. Ame aɖeke metsiana nunɔla nɛ o. Eye ame ɖeka force hã be yeanye enunɔla o, ava xe fiƒode ne ɖokuiwò. Ta fia medze be ame aɖeke na atia eƒe ɖokui be o medi be manye nunɔla mekpɔ asime si ƒe afɔ ya ke zɔm wole medi be anɔ abe eya ene. Efia be egblẽ. Ekpɔa le yevugbe me gblɔ be role model. Ame aɖe ƒe agbe adze dzi nɔ le agbenɔnɔ me. Asrɔ̃ eƒe agbenɔnɔ wòadze edzi nɔ alo nàkpɔ be enu yi ke wɔm wòlea enye nyuitɔ. Gake le gbɔgbɔme kple subɔsubɔ ƒe akpa dzia, taflatse ne míkpɔ xexe ya mea, míawo katã ame ɖe sia ɖe menye taflatse ŋu le do ne denyigba. Ame ɖe sia ɖe menye vedo anyigbatɔ ŋunɔla o. Ame ɖe sia ɖe menye trɔmegã ŋunɔla o. Ame ɖe sia ɖe menye kunuɖe ŋunɔla o. Ya ŋutɔe atsiã wò. Gbɔgbɔa ŋutɔe alé asi wò. Eya ta ne ebe e le kpɔɖeŋu me, nekpɔ be enye ya mele kunuɖe kpɔm eye ame kunuɖe ƒe dɔ wɔm wòdzi dzem nam eye me dɔ yɔm na amewo, me asi dam ɖe amewo dzi alo me mɔ fiam amewo, wo dɔyɔyɔ kpɔm, wo asi gba nyonyom na wo ta, ye hã yeava nye kunuɖetɔa? Kpɔe ɖa be esɔ ne ye kple yeƒe hũnɔ ta dzia? Ame ɖe sia ɖe ne ganɔ nu ma. Ke emɔ aɖe nu li wonye be ame aɖe kpɔe, ye ŋutɔ kpɔe de dzesi be o Mawu yɔ ye alo Mawu aɖe yɔ ye. Emɔ aɖe nu li wòle be woakpɔe vavã be ele emea? Emɔ nu li. Ɣea ɖo lia gbɔgbɔwoa, abe gbɔgbɔ aɖewo lia, woƒe nuwɔna sɔna. Eya ta taflatse woate ŋu anɔ kpakpakli ƒom fia ko nàɖu ɣe atso me. Woaƒo wò kpɔliha alo woadzi wò kpɔliha wòatsɔ wò nàɖu ɣe, nàɖu ɣe awɔ nu. Ame aɖe nagblɔ be gbɔgbɔ le ema, menye ye ma o. Wò kpɔliha ya wodzia ye le o. Ne gbɔgbɔa ŋutɔŋutɔ va dziwò la, nàɖu anɔ vovo ne ne wodzi wò kpɔliha. Eya ta ne edzɔ nenema, afla li wodona. Ne wodo afla ma nɔ eye neflaa, wonya be gbɔgbɔa le ema. Eya ɖo yi hã ne edzɔ nenema, wokana afã ye. Akpe ɖe be wokplɔna amea yina ɖe vedoa ƒe kpoŋ. Awɔ vedoa ƒe kɔnu akpɔ ɖe be nyateƒea, trɔ̃megã tsitsiwo le trɔ̃a ŋu. Woakpɔe ɖa be trɔ̃ ma ƒe gbɔgbɔ ye va dziwò nyateƒea. Ta kpɔliha li wodzina. Ne wodzi kpɔliha ma alé wò koe. Hafi gbɔgbɔa ŋutɔ ƒe ha li. Ne ele tam do hã, eya akɔ wò. Ava wɔ sign aɖewo li nawɔ yi ke fia be gbɔgbɔ ma le wo me. Gake ne wònye wò kpɔliha ya, vivi ko nàse aɖu ɣea. Nukpɔla ƒe míegale egbe ƒe wɔnawo hã se ge ɖe afi ya gake míegagbɔna edzi yi ge. Akpe be míegale ɖeka me kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Azɔ hã mazã mɔnukpɔkpɔ ya ne magblɔ ne nɔvi aɖe, ame aɖe be miedze agbagba ne mia alike miaƒe page miedze agbagba ne mia subscribe, miedze agbagba ne miama miaƒe contentwo alo miaƒe video ko. Azɔ hã, ŋkɔnye nye Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔnye. Aƒe.